Cheart gaelscoil de bhunscoil Bhéarla, chuirtear an cheist thuismothirí na hÉireann. Tá agríochtaí gaeilge géalamh gnan hí survey náisiúnta thuismothirí chun léargas a eil an taciad atá mai de le scoileannaí Bhéarla a iompú in na gaelscoileannaí. Tá an rinne deachais i gcolbú survey náisiúnta thuismothirí a bhfuil go páistí a freastal scoileannaí Caitliceach le fáil amach bhearla scoileannaí ilseán chreidmhacha a bheith na náit. Tá sé mar spruc ag an rialtas ceirichéad scoil ilseán chreidmhach a bhhanú faoi 2003 le go méid tiilú ronaí idirchas ar fáil. Deir conran na Gaeilge gur cheart an curchuige ciúrna a bheith an rinneidechas a gas gaelscoil níomhhanú is a acu díobh scoileannaí ilseán chreidmhacha. Ba chóir an curchuige ciúrna úsáid a gas an Gaeilgeachas le fáil amach cibhéad duine muighin sin go simachú go ndeannaí scoil lán Gaeilge de scoile goid gasúr. Tá spruc héilear ag an rialtas agus ag an rion a díobh scoileannaí ilseán chreidmhacha dhéanana de scoileannaí san chreidmhacha. Is sin go ndeannaí scoileannaí ilseán chreidmhacha de ceirichéad scoil faoin bhílíon 2003. Cén spruc atá acu díobh scoileannaí lán Gaeilge bhhanú na scoileannaí Bhéarla iompú na scoileannaí Gaeilge? Níl spruc acu iad agus gaelscoil bhaine bhhanú a dúirt Julian de Spáin ard rúnaí chunran na Gaeilge.